Senang kalian di sini. Hai Plim-Plim. Aku melihat kau meniru suara kucing. Menyenangkan. Bagaimana kalau kita meniru suara hewan? Oke, ayo bermain. Sekarang giliran Bam. Bam, bagaimana suara singa? Itu benar. Seperti itulah suara singa. Singa seperti kucing yang dianggap sebagai raja hutan. Ini hewan yang hidup berkelompok dan mereka bangga. Mereka semua pemburu yang hebat. Singa jantan mempunyai surai yang besar dan gigi serta cakar yang tajam dan runcing. Sekarang giliran Aquarella. Aquarella, bagaimana suara anjing? Itu benar. Seperti itulah suara anjing. Anjing adalah hewan yang dikenal di seluruh dunia. Ada lebih dari 300 ras anjing yang berbeda. Ukurannya bisa sangat besar atau sangat kecil. Dan berkat moncongnya, mereka punya indera penciuman yang baik. Mereka teman yang sempurna untuk keluarga. Sekarang giliran Nesho. Baiklah Nesho, bagaimana suara kucing? Miau. Hebat sekali. Seperti itulah suara kucing. Kucing adalah hewan dari keluarga Felidae. Kucing adalah hewan dengan bulu yang sangat lembut, serta punya penglihatan tajam di saat malam hari. Sekarang giliran Hogi. Hogi, bagaimana suara ayam jantan? Itu benar. Seperti itulah suara ayam jantan. Ayam jantan adalah unggas yang berwarna cerah dengan jengger di bagian atas kepalanya dan kaki yang sangat kuat. Ayam jantan bangun setiap hari segera setelah matahari muncul. Meskipun mereka menghabiskan sebagian besar waktunya di darat, mereka dapat terbang rendah. Sekarang giliran Meili. Meili, bagaimana suara gajah? Hebat sekali. Seperti itulah suara gajah. Gajah adalah hewan darat terbesar di planet ini. Ia punya belalai panjang yang digunakan untuk mencium, memegang benda, dan minum air. Juga makan tanaman dan buah-buahan. Gajah bisa berdiri dengan kaki belakangnya dan punya kemampuan berenang yang hebat. Hewan-hewan sungguh luar biasa dan sangat menyenangkan untuk menirunya, bukan? Sampai jumpa lagi teman-teman. Dan jika kau ingin melihat video Plim-Plim lainnya, ketuk video berikutnya. Hai Plim-Plim. Halo teman-teman. Hari yang indah. Lihat, ayam itu akan bertelur. Ingin menghitung berapa banyak ayam itu bertelur? Ayam bertelur. 1 telur. Ayam betina sedang berjalan, lalu duduk dan bertelur 1. Lalu telurnya menetas dan anak ayam berbunyi. Hebat. Lihat, ayam itu akan bertelur lagi. Ingin menghitung berapa banyak ayam bertelur? Ayam bertelur 1 dan 2. Ayam betina sedang berjalan, lalu duduk dan bertelur 2. Lalu telurnya menetas dan anak ayam berbunyi. Luar biasa. Lihat, ayam betina akan bertelur lagi. Ingin menghitung berapa banyak ayam bertelur? Ayam bertelur
2, 3. Ayam betina sedang berjalan, lalu duduk dan bertelur 3. Lalu telurnya menetas, dan anak ayam berbunyi. Luar biasa. Lihat, ayam akan bertelur sekali lagi. Ingin menghitung berapa banyak ayam bertelur? Ayam bertelur 1, 2, 3, dan 4. Ayam betina sedang berjalan, lalu duduk dan bertelur 4. Lalu telurnya menetas, dan anak ayam berbunyi. Hebat! Lihat, ayam akan bertelur lagi. Ingin menghitung berapa banyak ayam bertelur? Ayam bertelur 1, 2, 3, 4, 5. Ayam betina sedang berjalan, lalu duduk dan bertelur 5. Lalu telurnya menetas, dan anak ayam berbunyi. Itu menyenangkan, Plim-Plim. Saat ini ayam itu bertelur banyak dan kita telah mempelajari banyak angka. Plim-Plim, bisakah kau menunjukkan lebih banyak video seru? Tentu saja. Teman-teman, kuda itu jadi kotor saat bermain di ladang. Maukah kalian bantu membersihkan? Bagus! Coba tebaklah, kita membutuhkan apa untuk membersihkan kuda? Payung, raket tenis, atau spons? Ya, kita butuh spons. Bagus sekali, waktunya membersihkan. Saat kau mencuci tangan dengan sabun dan membasuh wajah, senyumanmu lebih cerah. Dan juga janganlah lupa menggosok gigi, kau akan bersinar seperti matahari. Hebat teman-teman, kudanya sangat bersih. Sekarang mari kita dengar bagaimana suara kuda. Dengarkan kuda meringkik, dengar langkah kakinya, dengar suara ekornya, dengar sekali lagi. Teman-teman, anjing itu jadi kotor saat bermain di ladang. Maukah kalian bantu membersihkan? Hebat! Ayo mulai! Saat kau mencuci tangan dengan sabun dan membasuh wajah, senyumanmu lebih cerah. Dan juga janganlah lupa menggosok gigi, kau akan bersinar seperti matahari. Oke teman-teman, anjingnya sangat bersih sekarang. Mari kita dengar bagaimana suaranya. Dengarkan suara anjing, dengar dia menggonggong. Anjing punya lidah panjang, dengar sekali lagi. Teman-teman, kura-kura itu jadi kotor saat bermain di ladang. Maukah kalian bantu membersihkan? Hebat! Ayo mulai! Saat kau mencuci tangan dengan sabun dan membasuh wajah, senyumanmu lebih cerah. Dan juga janganlah lupa menggosok gigi, kau akan bersinar seperti matahari. Bagus sekali teman-teman, kura-kuranya sangat bersih. Sekarang bagaimana suaranya? Dengar suara kura-kura, dengar dia berjalan, dengar dia saat makan, dia panggil hewan lain. Oh, lihat, kucing itu jadi kotor juga. Maukah kalian bantu membersihkan? Bagus, ayo mulai. Saat kau mencuci tangan dengan sabun dan membasuh wajah, senyumanmu lebih cerah. Dan juga janganlah lupa menggosok gigi,
sangat bersih. Mari kita dengar bagaimana suaranya. Dengarkan suara kucing. Dengar dia mendengkur. Kita lihat dia marah. Dia panggil hewan lain. Maukah kamu bermain bersama hewan-hewan? Dengarkan suaranya saat mereka berjalan. Maukah kamu bermain bersama hewan-hewan? Dengarkan suaranya saat mereka berjalan. Halo Plim-Plim. Halo teman-teman. Lihat, katak itu mencelupkan kakinya ke dalam cat berwarna Biru. Katak tidak mencuci kakinya. Dia tidak ingin cuci kaki. Dia tinggal di laguna. Dia tidak ingin mencuci kaki. Katak itu tidak mau mencucinya. Ayo kita bersihkan. Cuci tangan dengan sabun. Lihat, sekarang katak itu mencelupkan kakinya ke dalam cat berwarna Oranye. Katak tidak mencuci kakinya. Dia tidak ingin cuci kaki. Dia tinggal di laguna. Dia tidak ingin mencuci kaki. Katak itu tidak mau mencucinya. Ayo kita bersihkan. Cuci tangan dengan sabun. Lihat, katak itu kini telah mencelupkan kakinya ke dalam cat berwarna Merah muda. Katak tidak mencuci kakinya. Dia tidak ingin cuci kaki. Dia tinggal di laguna. Dia tidak ingin mencuci kaki. Katak itu tidak mau mencucinya. Ayo kita bersihkan. Cuci tangan dengan sabun. Lihat, sekarang katak itu mencelupkan kakinya ke dalam cat berwarna Kuning. Katak tidak mencuci kakinya. Dia tidak ingin cuci kaki. Dia tinggal di laguna. Dia tidak ingin mencuci kaki. Katak itu tidak mau mencucinya. Ayo kita bersihkan. Cuci tangan dengan sabun. Lihat, katak itu mencelupkan kakinya ke dalam cat berwarna Merah. Katak tidak mencuci kakinya. Dia tidak ingin cuci kaki. Dia tinggal di laguna. Dia tidak ingin mencuci kaki. Katak itu tidak mau mencucinya. Ayo kita bersihkan. Cuci tangan dengan sabun. Wow, katak itu sekarang tidak kotor lagi. Plim-Plim, bisakah tunjukkan lebih banyak video seru? Tentu saja. Hai Plim-Plim. Hai teman-teman. Aku melihat ada banyak hewan di sini. Ya. Mari kita bermain game. Plim-Plim mau main? Aku ikut. Mari main. Manakah dari dua hewan berikut yang lebih besar? Apakah anak ayam? Atau domba yang lebih besar? Benar, domba lebih besar dari anak ayam. Ayo terus bermain. Manakah dari dua hewan ini yang lebih kecil? Apakah sapi? Atau ayam lebih kecil?
ayam lebih kecil dari sapi. Ayo terus bermain. Manakah dari dua hewan berikut yang lebih besar? Apakah kucing atau kuda lebih besar? Benar, kuda itu lebih besar dari kucing. Ini menyenangkan, Plim-Plim. Hebat! Plim-Plim, mau nyanyi lagu suara hewan? Ayo lakukan. Maukah kamu bermain bersama hewan-hewan? Dengarkan suaranya saat mereka berjalan. Dengarkan kuda meringkik, dengar langkah kakinya, dengar suara ekornya. Dengar sekali lagi, dengarkan kuda meringkik, dengar langkah kakinya, dengar suara ekornya. Dia panggil hewan lain. Dengarkan suara anjing, dengar dia menggonggong. Anjing punya lidah panjang. Dengar sekali lagi, dengarkan suara anjing, dengar dia menggonggong. Anjing punya lidah panjang. Dia panggil hewan lain. Dengar suara kura-kura, dengar dia berjalan. Dengar dia saat makan. Dengar sekali lagi, dengar suara kura-kura. Dengar dia berjalan. Dengar dia saat makan. Dia panggil hewan lain. Dengarkan suara kucing. Dengar dia mendekut. Kita lihat dia marah. Dengar sekali lagi, dengarkan suara kucing. Dengar dia mendengkur.